Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'alah. Segala puji bagi Allah yang menjaga kita siang dan malam, memberi kesehatan, memberi ketenangan, menjaga kita daripada segala mara bahaya. Kita masih bersama Tafsir Al-Munir karangan Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili rahimahullah. Mudah-mudahan Allah melapangkannya dalam kubur. Tafsir ini memang digemari, diminati seluruh dunia ya. Alhamdulillah. Siri yang keempat barangkali ini bersama surah Al-Fil. Dalam menghuraikan surah Al-Fil ini, Profesor Dr. Wahbah Az-Zuhaili mengemukakan hadis di penghujung huraiannya sebelum masuk kepada pedoman hidup dan hukum hakam. Katanya di sini ada hadis sahih. Apa teksnya? Katanya Imam Bukhari meriwayatkan, lamma atalla Rasulullah sallam yaumal Hudaybiyah ala thaniyah allati tahbitu bihi ala Quraisy barakat naqatuh fazajaruha fa'alahat faqalu khala'at al-qaswa ay haranat faqala Rasulullah sallam ma khala'atil qaswa wa ma dhaka laha bi khuluq walakin habisul fil thumma qala wallazi nafsi biyadihi la yas'aluni al-yawm khuttah yu'azimuna fiha hurumatillahi illa ahbabtuhum ilaiha thumma zajaraha faqamat. Nah, ini cerita unta Rasulullah. Sementara dalam surah Fil cerita gajah, ini cerita unta pula. Katanya ketika Rasulullah masuk ke dataran Thaniyah dekat Hudaybiyah menjelang Mekah, ini ya, dari dekat ke kota Mekah ini, tempat persiapan baginda berkemah menghadapi tentara Quraisy. Unta tunggangan Rasulullah yang bernama Qaswa namanya ya, tidak mau berjalan, berselimpuh dia. Digerakkan, dipukul, tidak mau bangkit. Bila diherdik pun tidak bangun. Unta tersebut enggan bangun, tidak mau dibangunkan, macam mogok, macam merajuk. Sahabat berkata, oh, unta ini buat ulah nih, ini bermasalah nih unta. Kata sahabat. Kata Rasulullah, bukan, katanya. Dia bukan meragam, bukan bola. Dia dihalang oleh yang pernah menghalang gajah pada masa dulu. Seperti mana gajah, tentara bergajah nak masuk Mekah, tidak boleh masuk, tidak mau gajah itu masuk. Bila diputar balik, dia mau balik, disuruh ke depan menuju Ka'bah, dia tidak mau. Begitulah tentara bergajah itu peristiwanya. Maka kata Rasulullah, itu yang menghalanginya adalah Allah. Untaku ini, kata Rasulullah juga, Allah yang menyekatnya, jangan dipaksa dia. Nah, jadi sesudah sahabat faham, sesudah Rasulullah menerangkan kepada sahabat, kemudian baginda berkata, demi Allah yang nyawaku dalam genggamannya, kalau orang-orang Quraisy mengajukan satu gencatan senjata di mana mereka bersedia menghormati syiar Allah, syiar tempat-tempat suci Allah, pasti aku akan terima cadangan itu. Kemudian baginda mengherdi unta Qaswa supaya bangun, lalu unta pun bangun. Jadi unta pun bergerak ikut kehendak Allah, ikut ketentuan Allah. Gajah pun bergerak ikut ketentuan Allah. COVID-19 tentara Allah. Kemarin kita simak ayat 133 suratul A'raf mengenai makhluk yang dikerahkan Allah. Bukan saja makhluk, lagi air juga ya, makhluk juga tuh air tuh, yang dikerahkan Allah kepada umat Nabi Musa dalam surah Al-A'raf halaman 133. Apa katanya di sana? Fa arsalna alaihimut tufan. Lalu Allah kirimkan
taufan. Wal jarad, belalang. Subhanallah. Bagi yang buka Quran boleh lihat halaman 166 ayat 133. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Fa arsalna 'alaihimut tufana wal jarada wal kummala wad dafadi' wad dama ayatin mufassalat fastakbaru wa kanu qauman mujrimin. Maka kami kerahkan kepada mereka taufan, belalang, kutu, kata, dan darah mengazab umat Nabi Musa. Berapa jenis? Taufan 1, belalang 2, kutu 3, kata lagi bekerja, darah 5 jenis azab. Ayatin mufassalat sebagai bukti yang jelas. Fastakbaru, tapi umat itu degil juga, ego juga. Wa kanu qauman mujrimin, memang mereka manusia yang derhaka, pendosa, penjahat. Melihat tafsirnya katanya taufan maksud di sini kematian. Ada juga mengatakan ahli tafsir mengatakan penyakit taun, katanya yang mula-mula menderita penyakit taun adalah umat Nabi Musa katanya. Kemudian belalang itu merupakan hama. Serangga yang memakan tanaman, buah-buahan, kayuan. Akhirnya bumi menjadi hitam kegersangan disebabkan belalang tadi. Berikutnya kutu, serangan yang sangat berbahaya, sejenis serangga pemusnah, memakan biji-bijian, malah segala isi rumah pun dimakan makhluk yang namanya kutu ini. Kata katanya, Allah juga mengutus kata, makhluk yang serentak naik dari sungai, dari lurah, dari lembah, naik menyerang manusia, lantas memenuhi permukaan bumi, menyusahkan penduduk dalam kehidupan. Malah saat mereka tidur pun dikacau kata juga, tak dapat tidur. Subhanallah. Air lagi katanya, air darah. Allah mengazab mereka juga dengan darah, air sungai berbau darah, berbaur dengan darah. Ikan-ikan pun musnah. Malah ada yang mengatakan darah meleleh dari hidung penduduk juga. Subhanallah. Berapa jenis tadi? Subhanallah. Tufan, belalang, kutu, kata, darah. 5 jenis siksa yang dikerahkan Allah kepada umat Nabi Musa yang tertera dalam ayat 133 suratul A'raf, halaman 166 Mushaf Al-Madinatul Munawwarah, Mushaf Brunei Darussalam. Begitulah ya. Jadi kita melihat wabah ini secara positif. Ini adalah makhluk Allah mengingatkan kita ini. Mungkin selama ini kita lalai. Memang kita lalai selama ini. Umat Islam lalai. Allah memanggil datang ke masjid, ke rumahnya. Tidak didengar panggilan Allah. Jalan ke masjid tidak nampak. La ilaha illallah. Quran tak dipegang. Yang dipegang benda-benda lain. Bukan tak boleh pegang benda lain. Peganglah juga. Tapi nomor 1 di hati kita Al-Quran. Kalau Quran dibelakangi, macam-macam lah akan terjadi. Mudah-mudahan Allah melindungi kita. Jadi untuk mencegah kita daripada wabah ini, dekatilah diri dengan Al-Quran. Kerahkanlah anak istri, saudara mara, ahli keluarga, orang yang ada dalam skop pergaulan kita untuk mencintai Al-Quran, mencintai rumah Allah, mencintai ilmu, mencintai ulama, mencintai ketaatan, dan menjauhi kemaksiatan. Aqulu qouli hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Allahumma zidna wa la tanqusna wa akrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna wa athirna wa la tu'sir alaina wa adina wa ad'ana ya karim. Allahumma fas sultana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Allahumma fas sultanana wa iyana wal muslimin. Wahfazna min kulli su' wahfazna min kulli makruh. Fallahu khairul hafidha wa arhamur rahimin. Allahumma aktub lana kullal khair biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in qadir. Nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi. Nas'aluka minal khairi kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam wa na'udzubika minasyarri kullihi ajilihi wa ajilihi ma'alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma aslih lana dinana alladhi wa asmatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'alil hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'alil mauta rahatan lana min kulli syarr. Allahumma inna nas'aluka qalban syakira
ولسانا ذاكرا وزوجين مؤمنين يعينان على أمر الآخرة. اللهم إنا نسألك قلبا سليما ولسانا صادقا، ونسألك من خير ما تعلم ونعوذ بك من شر ما تعلم ونستغفرك لما تعلم إنك أنت علام الغيوب. اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها، اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت ولي ومولاها. اللهم اغفر لنا ذنبنا كله دقه وجله وأوله وآخره وعلانية وسره، واغفر أبانا وأمهاتنا. اللهم اغفر جميع المسلمين والمسلمات الأحياء منا والأموات. اللهم ارحمنا فإنك بنا راحم، ولا تعذبنا فإنك علينا قادر، والطف بنا فيما جرت به المقادير. اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، اللهم الطف بنا فيما جرت به المقادير، ويسر لنا كل عسير، ويسر لنا كل عسير، فإن تيسير عسير عليك يسير، وأنت بالإجابة جدير، وأنت نعم المولى ونعم النصير. غفرانك ربنا وإليك المصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منا منكم، إني أحبكم في الله وجزاكم الله خيرا.